D acu yellan? Nekkini akkagi i d-kkreɣ, akkagi i ttwaṛebbaɣ. Mačči d ayen i yellan deg ufus-iw kan ad kkseɣ tanumi-inu. Ẓriɣ. Lameɛna, ad twalfeḍ. Ih. Ɛni tenwiḍ-as ɛni nekk i beɣḍeɣ? I tmusniwin d aglan? Tilawin kan, a? Neɣ llan uma d irgazen? Ḥaca irgazen kan. Aha, ttqeṣṣireɣ, ah. Ziɣen Tiziri tesɛa lḥeqq mi tenna-d jamais teffeɣ deg leɛmer-is. Ih, maɛlic. A taɛzizt, sel-iyi-d mliḥ. Lweqt-a, ulac argaz, ulac tameṭṭut. Ḥaca tamusni kan. Yerna s taḍsa, iwura akk la teldin. Taḍsa tettawi-d awal. Awal nekki cwiṭ kan. Amek ara ldint umbeɛd tewwura? Aql-in da. Atan winna. Lazem ad tesɛuḍ la confiance deg yiman-im. Le passé-inem dayen iɛedda, iruḥ. Tura aql-ikem da, Taninna, tajdidt. Nekk aql-i yid-m. Ulac d acu ad tagdeḍ. Ur ttru ara, ur ttru ara. Ala, ferḥeɣ. Lḥemdullah. Ad tesɛiḍ weltma-m. Tesɛiḍ lḥeqq akk wayagi d-tenniḍ akka. En plus tacebḥant. Kem yeẓẓan. Kra cebḥeɣ ala budda. Am rnu tizana neɣ? Ih, rnu-d. Ansa tt-id-awiɣ? Truḥeḍ ma d takuzint? Kker ihi. Kkreɣ. Alors, daya, aql-ikem tbeddeḍ, respire, et confiance en toi. Ɛelleq lqerruy-im, nekk i cebḥeɣ, nekk i zemreɣ. Ddu tout droit. Umbeɛd, sel-iyi-d kan d acu am d-iniɣ. Et allez, aql-in da. Allez, quand tu veux. Voilà. Serreḥ ifassen-im. Ddu s leɛqel-im. Droit. Ah, ḥbes dinna. Da yeqqim azuḥ kan. Allez, trois quarts. Dewwer, mais aqerruy-im d aneggaru. Dewwer-it s leɛqel. Ruḥ. Akken. Amek i fehmeɣ a Linda?